Күндү доҕоттор! Саха норуотун өркөн өйө, сырдык санаата, үрдүккэ, кэрэҕэ дьулуһуута, баҕарар баҕата түмүллэн олоҥхоҕо киирбитэ. Олоҥхону былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларыттан, урукку дьыллар унаар уорҕаларыттан сайыннаран, чочуйан, бүгүҥҥү күҥҥэ илдьэ кэлбит дьоннорунан олоҥхоһуттарбыт буолаллар. Онтон күн бүгүн олоҥхо бүтүн аан дойдуга аатырда, саха аатын ааттатта. Саха сиригэр олоҥхоһуттар 19 үйэ бүтүүтүгэр, 25 үйэ саҕаланыытыгар муҥутаан сайдан олоҥхолоон, ыллаан-туойан ааспыттарын элбэх литератураттан, научнай үлэлэртэн, архив материалларыттан билэбит. Ити кэмҥэ дьаам сүүрдүүтэ өрүһүнэн айан сайдан, сайдыбыт кэмэ буолан, идэтийбит олоҥхоһуттар дьиэлэриттэн-уоттарыттан тэлэһийэн, улуустарынан элбэхтик сылдьан, атын улуустары олоҥхоһуттарын кытта бодоруһан, кинилэри элбэхтик истэн, сорохторун кытта куоталаһан, толорор репертуардарын байытыһан, ааттара-суоллара уос номоҕо буолан сурукка тиһиллэн, дьон-норуот ортотугар киэҥник тарҕаммыта. Олоҥхо саха норуотун чулуу бастыҥ айымньытын быһыытынан академик Миддендорф саҕаттан кэрэхсэбили ылар. Сурукка бичиккэ түһэрии политическай сыылынайдары Серошевскай, Худяков, Пекарскай, Емстребскай ааттарын кытта ыкса сибээстээх. Ястремскай 1895 сыллаахха иккис өспөхтөн Николай Афанасьевич Копырин Кулун Кулустуур, бастакы өспөхтөн Стрекаловскай сүр дьааһыҥҥа олоҥхолорун суруйбута уонна 1929 сыллаахха «Образцы народной литературы якутов» диэн кинигэтигэр бэчээттэппитэ. Онтон Верхоянскайга олорбут политическай сыылынай Ходюков «Описание Верхоянского округа» диэн үлэтигэр Илиадаҕа, Одиссеяҕа тэҥнээх ыраах хотугу омуктарга, сахаларга олоҥхо диэн айымньы баарын эт кулгаахпынан истэн, суруйан итэҕэйдим диэн бэлиэтээн турар. Кулаковскай, Новгородов, Ксенофонтов олоҥхону үрдүктүк сыаналыыллара. Сэрии иннинэ Ойуунускай көҕүлээһининэн учуонайдар эрэ буолбакка, энтузиаст дьон олоҥхону суруйуунан дьарыктанан барбыттара. Холобур, Георгий Данилов олоҥхоһут Миитирэйтэн Эрбэхтэй Бэргэн олоҥхону кэпсээнинэн суруйан турар. Алексей Бояров 1935 сыллаахха аатырбыт олоҥхоһуттан Бөдүрүйбэт Мүлдьү Бөҕө олоҥхону суруйан, 1938 сыллаахха туспа кинигэнэн таһааттарбыта. Бурнашов Боодоҕус Кыыс Дэбилийэ диэн олоҥхото Дьяконов суруйуутунан эмиэ кинигэ буолан тахсыбыта. Биир дойдулаахпыт краевед, музеевед, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо Николай Пестряков Уус Алдан улууһа саха олоҥхотун биһигэ диэн этэн турар. Кырдьыга даҕаны оннук. Биһиги улууспут сиригэр-уотугар урукку кэмнэргэ ситэтэ суох дааннайынан сүүстэн тахса олоҥхоһут олорон ааспыта биллэр. Бу Петр Охлопков Наара Суох, Назар Петухов Ярылыктаах Наһаар, Митрофан Попов Мочохоос уола, Николай Бурнашов Боотоҕос, Василий Заблацкай Бачы Баһылай, онтон да атыттар уонна быйылгы сылга төрөөбүтэ 175 сыла бэлиэтэнэр Дмитрий Михайлович Бобров олоҥхоһут Миитэрэй. Туйма үрэхтэн аан маҥнайгынан аар-саарга аатырбыт, кинигэ таһаттарбыт, суруйааччы буолбут биллиилээх олоҥхоһут Дмитрий Михайлович олоҥхону эдэр эрдэҕиттэн олоҕун аргыһа оҥостубута. Кини олоҥхоһут быһыытынан улаханнык аатырбыт, сураҕырбыт киһи. Аатырбыт олоҥхоһут олоҥхоҕо уһуйуллубут киһитинэн бастакы Бэрт Ууһун нэһилиэгин олохтооҕун Иван Охлопковы Чочойбоҕу ааттыыра эбитэ үһү. Сахаттан маҥнайгы эпосовед Иннокентий Пухов олоҥхо сүрүн идеятын уонна уобарастарын үөрэтиигэ сүрүн болҕомтотун туһаайбытын билэбит. Маныаха биир дойдулааҕын Дмитрий Михайлович Говоров Мүлдьү Бөҕө олоҥхотун талбыта. Онон кандидатскай диссертациятын тематынан «Идея, идеи и образы олоҥхо Мөлдьүсини Дмитрия Михайловича Говорова» диэн буолбута. Иннокентий Васильевич Дмитрий Михайлович олоҥхотугар уонна олоҥхолуур идэтигэр саха олоҥхоһуттарын үгэстэрэ түмүллэн көрдөрүллэллэрин бэлиэтиирэ. Онон Дмитрий Михайлович Говоров Мүлдьү Бөҕө олоҥхотугар олоҕуран олоххо сүрүн уобарастарын киэҥник чинчийбитэ. Олоҥхоһут Дмитрий туһунан биир дойдулааҕа, педагогическай үлэ ветерана Сергей Петрович Васильев «Улуу олоҥхоһут Куобарап кырдьаҕас» диэн хоһоонугар маннык хоһуйар: Үөрэх сайдыы кырыымчыгар төрөөҥҥүн, билии-көрүү кэмчитигэр иитиллэҥҥин, өтөххүттэн төрүт өнүйбэккэ, Тэлгэһэҕиттэн тэлэ тэлэһийбэххэ, аатыҥ-суолуҥ адьас ахтыллыбакка, кимин-тугун супту иһиллибэккэ, оҕонньор да буолан олороҥҥун улуускар да сураҕырбакка, саллар сааскын моҥоон да бараҥҥын, мэҥэ аакка тиксибэккэ, курус баҕайытык олохтоох буоргар хараллыаҥ эбитэ дуу халдьаайыгар. Ону баара баардаах баарын батарбакка, бэрт киһи бэрдин иҥэн симэлийбэккэ, самнархай балаҕаҥҥар сатаан баппакка, өлтөҕүн күөнүгэр сүгүн бүкпэккэ, Элиэнэни тыылаах эрдинэн туораан, Дьокуускай хотуну булан баран, Хараҕын түһүҥ дала өссө кэҥээн, билиэх-көрүөх баҕан таһымнаан, эдэр сааскын миҥэ ат оҥостон, кый мырах атыралаттаҕыҥ, көмүстээх бодойбоҕо чугуулаттаҕыҥ. Дорҕоонноох тойуккун тойуккунан куудьутан, дохсуннаах олоҥхоҕунан умсугутан, араас омук көс дьонунуун бодоруһан, убай быраат кэриэтэ кэргэнниһэн, көргө-нарга үрдү көхтөөх буолаҥҥын, үөрүүгэ-көтүүгэ күөҥҥэ сылдьаҥҥын, үлэҕэ түбүккэ да үтүрүттэрбэккэ, харчыга, хамнаска да баттаппакка, оччугуй омук диэн омнуолаппакка, кырыы сир диэн кырыылаттарбакка, талбыккынан табатык аахсан, тэҥнээҕинэн сиэрдээхтик кэпсэтэн, кимиэхэ да сирдэрэн сэнэппэккэ, кимтэн да биирдэ сэмэлэммэккэ, уол оҕо ат кулун тэнэ сылдьаҥҥын, уорааннаах айаҥҥа өрсө тартараҥҥын, олоҥхоҕунан аартык арынаҥҥын, үс Бүлүү сүнньүгэр үктэммитиҥ. Онно Үөһээ Бүлүүгэ үгүстүк өрөөн, Орто Бүлүүгэ олохсуйуохтуу уһаан, Аллараа Бүлүүгэ да аараан, саараан, үтүмэн күннэрдээх күннэри ыытан, эдэр кэмҥэр элбэҕи билбитиҥ, эрчимнээх түскүнэн эҥини тэлбитиҥ. Онтон салгыы остуоруйаҕа курдук Булуҥ улууһун улаҕалаан баран, уол оҕото барахсан олус кутуххайдык, Олоҥхо бухатыырыныы ох курдук оҥостон, Мүлдьү Бөҕө миҥэтигэр мэҥэстэн дуу, Ардьамаан аймаҕа наартатыгар олорсон дуу, истибит барыта дьиктиргиэхтии, аны Аляскалаабыт эбиккин дии. Оо, элбэх этэрбэстэрии тэтэһиннэҕэ, эрэйдээх эттээх тиҥилэх бэчэрдийдэҕэ, оттон бэйэҥ эриирдээх эр бэрдэ, сиикэй түлэһи быһымах сырыттан эрдийбит буолуохтаах сүрүн нөргүөнэ. Дэҥ дойдугун суохтаан туоххаһыйдаххына, бар дьоҥҥун ахтан аймаһыйдаххына, олоҥхоҥ ытык алгыһын ырыҥалаан, барҕа баай талым тылын сааһылаан, төбөҥ түгэҕэр түммүккүн төлөннүрдэн, сүрэҕиҥ нохтоотугар сөҥөрбүккүн өрүкүтэн, олоҥхоҕор хоһуйан туоһуйдаҕын. Истибиттэр хайаан да сэргээтэхтэрэ, сахалыы тылы билбэттэриттэн кэмсинэ, сайыһа хааллахтара. Эр бэрдэ этэҥҥэ эргиллэн кэлэҥҥин, төрөөбүт-үөскээбит өлтөххөр төннөҥҥүн, бэйдиҥэн эргин кэргэннэнэҥҥин, удьуор утумун ууһаттаҕыҥ, аймах-билэ дьоҥҥун хаҥаттаҕын. Кэлин кырдьан, сырыын айанын бытааран, кэлэн баран эргичийэр кэмин кэрдиим кэчитийэн, аҕа уоҥҥун ааһан алтахтаан сылдьаҥҥын, тоҕуһуоҥҥун туолан баттыктанан бараҥҥын, олоҥхоҥ уоттаах уус-уран тылын умнубакка, өрүкүйэ күүрэн, өркөн төлөнүн сөҕүрүппэккэ, бэргэн, этигэн этиилэрин энчирэппэккэ, иитиллибит ийэ тылгын иринньэҕирдибэккэ, бүөбэйдээн төлөһүппүт бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕөҕүн, кэнчээри ыччаккар кэскиллээх бэлэх кээстиҥ, үүнэр көлүөнэҕэр өйбөт өйдөбүнньүк түстээтиҥ. Ол уонтан тахса олоҥхоттон хомуйан, бэйэтин хомоҕой уус тылынан чочуйан, Ойуунускай суруйбут Ньургун Боотуругар олук уурсар олоҥхолоох буоллуҥ, сахабыт тыла салгыы сайдарыгар барҕа баайдаах аман өс айымньыланна. Ол иһин ырыаһыт Дмитрий диэн ытыктаан, тойуксут Дмитрий диэн уруйдаан, олоҥхоһут Дмитрий диэн уутутан, эйигинэн киэн тутта күөҥҥэ тутабыт. Арааһа, ол иһин алгыстаах тылын самныбат саргыланан, иэйиилээх этииҥ кэхтибэт кэскиллэнэн, күн бүгүн даҕаны үөрүүгэ-көтүүгэ сүбэһит-амаһыт, режиссер кэриэтэ ыччаттары кытта ыкса сылдьаҕын, кэнчээрини тэҥэ ситим бииргэҕин.